Kizira kwibwira kugura imodoka atani kinga uragura. Neza cyane. Tangura wiyumvire ati mbega iri kinga ndariguze rizomfasha iki? Yego. Si kinga ryo kurya umunyenga gusa, rizomfasha iki? Mu nyuma wiyumvire ikindi kintu imoto, mugo umaze kubona yuko wageze wateye intambwe. Yego. Rero barakagwishira uvuga ngo icoma amahera nokora. Icyo tumaze kubona iwacu mu kigo nuko twasanze rwaruka rwose uruhaye amafaranga, utaruhaye amafaranga ngo gwongereze kuyo rwariko rurakoresha, kenshi aya mafaranga arahomba. Yego. Ni byiza ko naho uza gusaba amafaranga uyasaba ufise gwawe, birakufasha kuko ubumenyereye ufise experience mu ivyo bintu. Yego. Kore tanguza gwawe rero, hanyuma mu nyuma uze gusaba amafaranga abandi yaba amabanki, mugabo banje gukoresha gwawe ukabona ahantu vyungukira, ahantu hari imitego, ni ryari ndayaronka ari menshi, ni ryari urudarazo rwanje canke ni ryari umugambi wanje twovuga ko kugira akagorane. Yego. Ubu bizi. Rero numva ko muri rusangi icambere ni mu mutwe, ica kabiri ni ukwimenya, ica gatatu ni ugutanguza duke, ica kane ni ukwagura wamaze kumenya aho hantu nyene uvuga uti aha nashitse naha nyene. Yego. Ucitera imbere. Neza cyane. Murakoze cyane, reka dutere intambwe ariko tukiri aho nyene tukiri kwa Michel nagomba kumenya mbega muratubwiye yuko umuntu yamaze kwimenya akamenya aho agomba gushika agatera intambwe, ko bishoboka mu gihe aba yamaze kubona ko ahari karashika ko ashobora no kuja mu navuga mu bindi bisata agasaba nimba ari ingurane mu mabanke. Mbega hoba hari ibisata hano mu gihugu bishobora gushigikira urwaruka, na cyane cyane nko mwumvise Emmanuel avuga ati je nariyungunganije, hoba hariho ibisata hano mu gihugu byaba bishigikira nk'abantu nka ba Emmanuel canke urundi rwaruka rushobora kuba rwaratanguriye kuri utwo duto duto rugaca kuri za ntambwe zose mwariko muratubwira, hama bagashika kuri ibindi. Hoba hariho ibisata canke ibigo bishigikira bene urwo rwaruka hano mu gihugu cacu? Yego cyane, ivyo bigo biriho. Kandi je mu bisanzwe umuntu yamaze gutangura, yego, amaze kuba afise umutahe wiwe, avuga ati jewe aha nta n'ingorane n'imwe irimwo. Ikintu ca mbere bamubwira ni uko yabanza gukoresha amafaranga yiwe neza. Yego. Mugabo amaze kubona ko yamaze gushinga imizi, byiza yoca yitura ibisata leta yashizeho. Biriho. Ca mbere murakizi ni umugambi PAEEJ. Yego. Umugambi PAEEJ uherekeza imigambi y'ugwaruka. Mugabo nawo nyene witaye imigambi ifise akabirya. Yego. Mugambi mwene we yamaze gutangura. Niho nabonye PAEEJ imigambi iherekeje icitera imbere cyane. Kuko bo nabonye bagiye barashigikira bataratangura, kenshi baragize ingorane bageze mu nzira. Yego. Iraba abantu baba baramaze gutangura bo kwitura PAEEJ, bakitura BIJE nayo nyene banki y'ugwaruka, bakitura wanashaka ibigo vya banki de femme igihe ari nk'abakenyezi canke abigeme abarafise amahirwe ngaho, ndetse n'ivyo bigo leta yashizeho, baritura amabanki n'amabanki akorana n'urwaruka wanashaka aborohereza, nk'ayo mu burimyi ariho aruzuye, n'ibindi bigo bitandukanye, hanyuma bakiga gukora bemewe n'amategeko. Yego. Bemewe n'amategeko, kuko nk'umuntu akora atemewe n'amategeko adafise nife bya registre de commerce, hari ibintu usanga by'uturusho usanga abura. Yego. Yego. Ego, tubashimire cyane, nizera ko ugwaruka muriko murahungukira ibitari bike kuri zino mpanuro canke ukuntu mushobora kwiyubaka, mukitunganiriza imigambi turiko tugenda duhabwa n'abatumire bacu. Nuko reka tugaruke kwa Emmanuel gatoyi mbere yuko tuja mu kindi gice ca kino kiganiro. Mbega Emmanuel, umaze kubona intambwe ugeze ko uno munsi, hano Michel yadusangije atubwira ati umanza kuba ukunda ico kintu mbere yuko ugikora. Ati mu kugira worora inkoko nuko uba warakunda inkoko. Mbega nkuko yabivuze vyarashitse uno munsi ivyo uriko urakora nivyo wakunda canke wavyisanzemo? Ahubwo rero yavuze ikintu menga cyambayeko. Yego. Yego. Yavuze yamvugiye ibintu. Yego. Ko je ndibuka kera papa aguze radio. Mbere yo kubanza kuyivuza nsanze atawuhari. Yego. Nabanza kuyugurura. Hari abanyanikozi indani. Aca mbara nti ariko rero naho yuguruye ntiyankubita kabisa. Oya ntiyankubita. Narinzi ngo tubwire nka babandi yugurura. Nze gusanga ivuga gusa. Nta kintu. Ubwo nawe ntiwugurura ugiye kuraba bariya bavuga indani. Ahubwo nugurura nshaka kumenya ibi bintu ni bikoze gute. Yego. Bikoze gute. Akaca ndeka. Yego. Ndetse rero ndabikurana ku kuntu atantera ubwoba ankarire. Yego. Ku mpanda ziwanje ncazikora uko nyene. Yego. Ego batubwiye yuko Michel hana aje kudusangiza yuko iyo umaze gutera intambwe ukabona ati ngomba kwagura umugambi wanje bivanye naho ugeze, birashoboka ko ushobora kwitura ibigo bitandukanye bishobora kugushigikira. Uno munsi Emmanuel hari izo ndoto canke ivyo vyiyumviro bafise byo kwegera ibigo bishobora kumushigikira kugira ngo yagure ibikorwa vyiwe. Jewe aho ngeze ubu ibigo nzitura nzoje muri zo banki. Yego. Yego. Ariko so yego ibyo nimwe ndakoresha ugeze no mwanya nta deni mfise rya banki cyane. Yego ryo bibindi ko nabwo ukuntu vyaje nkora buke buke ndonka mbika buke buke. Yego. Kuko hagiye usanga ugiye gusaba ideni muri banki twanabonekana kaguze imodoka hanje nje kugeza rero amafaranga akwiye hamanje nguri imodoka. Ejo bundi ushobora kugwara kujwa imyaka 2. Yego. Yanzo mbayo watanze kingwati ya modoka niwadandaza byose bigiye ukaza gutangura bushasha. Usanga rero usanga umuntu reka n'inzoga nyinshi kubera ivyo bibazo yarahorana kandi ivyo yiteje mu gihe atanje kwiyumvira ati mbe ego namba kinini ideni muri banki ngiye kurisaba gute bimeze gute. Ego. Neza cyane. Nuko rero reka dutere intambwe twibutsa yuko abariko badukurikirana abariko bakurikirana kino kiganiro turiko turabira hamwe mbega birashoboka ko ugwaruka rushobora kwihangira imirimo canke kwiremera akazi atamitahe canke atangurane barinze gusaba hirya no hino. Nuko rero turi kumwe n'abatumire hano, ndi kumwe na Michel asanzwe arongoye ikigo Seraji gishigikira ugwaruka gwihangira imirimo. Ndi kumwe kandi n'umwe mu gwaruka gwashoboye kwitunganiriza imigambi ata mutahe canke ata novuga ingurane rurinze gusaba hirya no hino, ariko muri duke arashobora gushika aho yifuza no munsi. Ego Emmanuel, mbega vyarigeze gushika ukumbura cisi intege muri utwo duke wariko wiyungunganyamwo canke utwo wariko uraterateranya kugira ngo ushobore gushika no munsi, vyarigeze gushika ugacika intege wavyifashemwo gute? Ego vyarashitse. Vyarashitse igihe ntangura gukora nyene ntangura gukora uko wanje nkorera aho nyene nabwo bwa mbere. Yego. Ntarindi umukira nkabura kubera atari bwamenyere. Yego. Harindira umukira nkabura umunsi wose ugahera. Mugabe ukeka nkagaruka 12 nka nahitse ngaho ku kibanza. Gucyo. Mba rero ko ndabirimwo. Yego. Namfa guri inzu mpaka kuyabura. Bigende gute mpa nti naho ndabuze ko natonze ku mwanya kandi se nayononye. Yego. Kuba ntayononye rero ati ako ntayononye ayo naronse naya nakojeje ibi reka mbandanye rero kuko biraza buke menga narambirwa nyine menga narambirwa mwati ariko nta kundi kazi mbona iko nderekeza. Yego. Ubona ko ikintu nibaca bwimo tigenda kwa Emma ariwe macro agukora iki kintu neza kandi neza utagomwe ngo baramenyera buke buke ntangwa kumva ati je ndabona ngaha bizigana bizabitora intambwe izotera intambwe gucyo. Yego. Yego nandi ho ntambamye sineko zibura. Yego. Yego murakoze cyane. Reka tugaruke hano kwa Michel, mbega na cyane cyane mwe ko mukorana hafi n'ugwaruka, nizihe ntambamyi mukunze kubona ugwaruka ruhura nazo mu gihe rura rwifuza gutanguza imirimo canke kwiremera akazi ubwago? Izo ntambamyi zo bari zahe ruhura nago mu gihe rubwa nta mitahe tuba dufise? Murakoze cyane. Intambamyi muri rusange navuga ko ziri kwishi kuko bivana n'ugwaruka ugwariko. Yego. Ngira mvuge mpere kugwaruka gwagwariza amashuri. Abana uno munsi ari abantu bitwa ngo abashomeri bahaza amashuri. Intambamyi ya mbere biri ku kuntu wize kahise kago. Abantu benshi bize bazi ko bazocaronka akazi ka leta. Ubu rero ntibarabitahura ko akazi ka leta katagishoboka. Yego. Mugo hari abantu bariko barabitahura. Ikindi naco kugwaruka rutaciye ku ntebe y'ishure, hariho ikintu citwa kutizirikana, kimwe bavuze kutitahura, ngo bamenye icyo Imana yabaremyemwo, ingabire Imana, impano nko kwa Emmanuel, Imana yamaye impano yo gukora ibintu vyakozwe n'umuzungu atazi niyo yabikoreye, muga agashobora kubitunganya nkuko yari yabikoze umuzungu. Iyo ni impano. Ubwo rero ntibaramenya neza impano Imana yabashizemo. Iyindi twovuga indi ntambamyi, kutiyemera, kumva ivyo wotangura byose ntavyo woshobora, kikengera, naho wotangura bikanka gato ugaca ucika intege, ugaca ubivamwo. Iyo ni intambamyi ikomeye ku buryo abana urwaruka rutangura rumaze kubona ko ruhomvye gato rugaca rubivamwo. Hanyuma iyindi ntambamyi nagakuku, mbona banaka mbona babaye ubundi ho sinariye none ubundi urumva hari intambamyi nyinshi ku buryo mbere n'abavyeyi babifisemo uruhara. Bisanzwe umwana kumugaburira ni vyiza, mugo kumwereka ko mutazamana ni ikintu gikomeye cyane. Indero yo mu muryango rero nayo irahambaye mu ntambamyi urwaruka ruko ruragira. Iyindi ntambamyi urwaruka mbona rufise ni ugusamara, guta umwanya kwiza imbuga ngurukana bumenyi. Ugasanga umuntu yiwe kuri stati z'abantu, yiwe kuri Facebook araba ibicaho. Nararavye sanga umwanya dukoresha kuri Facebook, umwanya dukoresha kuri WhatsApp, ni umwanya hafi igice cy'umwanya dufise. Hari n'abaja kuraba amafilime, ugasanga ari muri filime kwera kuva mu gatondo muri filime. Oje namanibaza ukuntu babayeho bajya abantu, ukibaza akazoza kabo kakabura. Abandi no kuryama ntibakiryama, babuze umwanya wo kurya kubera akazi, muga abandi bafise umwanya wo gusamara ku mafilme agasobanuye. Ndaheba nkatwiga nkeguka. Hari umuntu usanga misi yose kuva kuwa kangahe ari kuri stati z'abantu baraba bakomandako, kibaza none uwo muntu akabasha akazoza kiwe nakahe. Hari n'ugwa gusanga amafaranga ruronka ruyarangiriza mu kwinezereza, inzoga, kwambara neza. None wambaye neza mugo utafise kazoza kawe bizorangirira hehe? Nini wanwe icupa ugasubira, none abazogukomoka ko zobaraga iki? Ico kintu nibakibaza rero. Benshi babona uyu munsi ntibiyumvire ejo, benshi ntibagira indoto, benshi babona menga ati kabaye hatangorana no munsi, ivyo ejo ntibimuraba. Bagira kuri ya migani ivuga ngo ivyo ejo bibarabejo. Iyo migani rero si myiza. Rero novuga yuko intambamyi nyamukuru zihagaze kuri kibano, ivyo babona kahise, ivyo babayemwo nakubu ubuzima ariko baramwe no munsi usamaza abantu. Ni intambamyi nyamukuru. Naye handi imitahe iriho, ivyo gukora biruzuye, nta n'umuntu umwe yovuga ngo n'umushomeri nagende mu cyumba yicare azirikane, yiyumvire wenyene, niyitahura azone ico gukora. Yego. Muri izo ntambamyi muratubwiye kutiyemera, mbega tuvuze ibijanye no kutigirira icizere canke ubwoba, ntaho byaba bifataniye n'ivyo kutumva umuntu yo kwirekura agatangura iyo migambi canke ivyo bikorwa canke umurimo uba uri mu mutwe wiwe. Kutiyemera birimwo ibintu byinshi. Ubwa mbere hafise ubwoba. Yego. Ngo nk'ubu notangura nkahombana. Ngo no kutiyemera. Yego. Cyangwa nk'ubu bombona nikoreye amavoka. Yego. Uko no kutiyemera. Kizira kuraba abandi byo bariko barakora. We yarabana n'ubuzima bwawe. Neza cyane. Kandi nagana babwira ngo iyo wakoze akantu akazi bagutwenga. Yego. Abo nyene bagutwenze niyo bahindukira kugufelicita. Kuko kazo kose bazogutwenga. Uzumenye yuko atari abantu benshi bagakora. Yego. Nuvuga nta bake ubufisi. Huya. Rero kutiyemera biri mu buryo bwinshi, nubwo bwoba bwo gutinya, wowe nyine ukitinya ugatinya. Yego. Ugatinya n'ikibano. Bavura bibona maso y'abantu dagowe baza kumvuga gute babaje amatugendana. Baranshira umukenke. Bavura baranshira umukenke vraiment. Babahungu tugendana abakobwa tugendana mbere nibo bibona vraiment nkubona ndiko nkora ibintu nkibi. Yego. Ndiko fata imicafu ndayi. Mwenye ico baravuga uje uravuze ati rega namwe barabara amafaranga. Yego. Je nafise umujene nagiriye coaching, ndamwereka ukuntu wumva, ariko arambwira ngo yahejeje amashure, ngo arabura ico akora. Ndamubwira nti: "Tora ivyatsi nkwereke ico ukora." Ndamwereka ukuntu duhingura urya mwavu dukoresheje amanuze ya amasobe y'abantu. Uno munsi ndazi umwavu mwinshi, ndagana ko niko kazi kamutunze. Yambwiye ati: "Numva nta kintu numva nozogukorera, sinabona icyo nokora." Ubu ni umugwiza atunga akomeye, amamiliyoni n'amamiliyoni, akoresheje ivyatsi n'umukoyo w'abantu n'ibindi bintu namweretse akora, ku buryo mbere na mariage yayigize muri ivyo bintu. Amamoto arafise, ubu ageze ku rugero aho yitwa umubosi. Ni ukuvuga iki rero? Nta kazi kadashoboka. Banza ukishiremwo, banza uvuge ko kandi ari wewe nyene, atari uwundi. Neza cyane. Reka tugaruke neza na neza kwa Emmanuel. Mbega Emmanuel, kugwaruka ngo barufise imigambi cyangwa ivyiyumviro bitandukanye byo kumva botera intambwe bagakora, ariko bikanka, bakagumana vya vyiyumviro ngo nta buryo, nta mahera. Uno munsi wewe wabibayemwo, n'akahe kantu wobahanura canke n'akahe kamo wobatera? Nk'uko Michel ahejeje kubivuga, nibanze biyumvemwo icyo bakunda, akazi bo bumva ati: "Je ndakunda kuba no kuri iki." Benshi banka umuntu uzanga ngo ntwenga, ngo wambaye ngo ntwenga. Hera kuri udufaranga dukenya ushaka kuba woronka muco nyine wewe wikoreye. Hari amafaranga umuntu akugabiye canke oya. Mu byo wikoreye niyo mafaranga guteza intambwe. Yego. Tukiri aho nyene, muvuze ngo mu byo wikoreye, hariho urwaruka ruvuga ati: "Uyu ni mugenzi wacu, uyu ni urwaruka nkatwe." Mbega utwo tuntu mu byo wikoreye, hariho ibyo Michel hariya yadusangije, nizera ko bishobora gufasha urwaruka. Mbega wewe nk'urwaruka mugenzi wawe, uvuze ngo mu byo wikoreye ati amafaranga urinze aho ntatwoshobora kubasangiza? Akarorero, iyo ndiko ndubakisha ahantu hari aho umuyede akora 2000. Uko zindwi yose wumva arangahe? Nta 50 000 wumva arimo? Ari. Amaze kuba arimwo, ari muci, andika ndondere ikiraka kabisa, ndabe ukuntu uzogenda. Gukora ukwezi kose mu mafaranga uba ufise ari menshi cyane. Aho rero ukaca utangwa muri utu duto duto. Si n'ivyo gusa, aho usanga abantu bariko baricira ibiti ati: "Ega nseje ibiti ndaguha amafaranga, canke ngiriye iyi niki ndaguha amafaranga." Gusa ufise intumbero y'ikintu ushaka uzokora, ni ushaka uzokora iki kintu kimeze uko, hera kuri duto duto, buke buke, buke buke, wisanga ugeze kuri ya ntambwe ikatubarira. Urakoze cyane. Reka tugaruke kwa Michel. Mbega namwe, dusa n'abagana ku musozo wa kino kiyago, wa kino kiganiro cyacu, runo rwaruka rwacu usanga rufise imigambi, ivyiyumviro bitandukanye, ariko bakaba bagifise ako kantu k'ubwoba canke kwa kutigirira icizere, ngo barindiriye imitahe, barindiriye kuzofashwa, gushigikirwa, abo nabo uno munsi mwobabwira iki ga Michel? Icyo twabwira ca mbere ni uko babanza bakiyemera. Bakiyemera, hanyuma bagakura ubwoba, bakamenya ko kazoza kabo kubakiye mu biganza byabo. Barabisha amaso kuri leta, barabisha amaso kuri ba tonto, ba se wabo bari Bujumbura, ngo bajya bararose ibyabo. Ubu rero no kubanza kumenya ati: "Jewe ndapambana n'ubuzima bwanjye." Ico bamaze gucumva ko kinjiye, nibaraba ivyo gukora biruzuye. Ivyo gukora navyo ni ukwihweza icyo abantu bakeneye, ico bita mu gifaransa les besoins. Bakeneye iki? Nibihe abantu bidogamwo? Iyo myidogo, iyo ngorane, wecu uyigira amahirwe yawe. Tangure buke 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 buke. Hanyuma ikindi nobahanura ni uko bokwiga gukoresha udufaranga duke baba barose. Aya mafaranga baronka mu turaka, nibareke kuyonona. Ni Imana iyo basekeye gato karakura. Cyane gose. Nibatanguze utwo duke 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 duke, tuzobashikana kure. Ikindi ni ukutagaya akazi. Jewe niba ko jewe akazi ndatangiye gukora, narakoze ikivolontaire, umukorerabushake. Ndakorera 50 000 umwaka wose, aho bantwenga bakaba nashitse ku ntumbero y'iwanje. Uno munsi ndazi ko ngeze ahantu heza. Ikindi naco nuko urugaruka rwacu rwomenya yuko rufise abazorukomoka. Kujya abavyeyi babarondereye, hari abandi bari nyuma yabo bazoronderera nabo. Yego. Ubwo rero abo bantu uzovyara bazokubaza ico wamaze. Ni ukuvuga ngo iyi myaka barimo nyene ni nayo kudapfisha ubusa. Yego. Abahinga berekana yuko hagati y'imyaka 30 n'imyaka 40 utaye umwanya ata kintu ukoze, uwo mwanya utaye uzogusubirako muri kazoza. Ni umwanya wo gupambana kuko ugifise inguvu, ugifise ivyiyumviro bitonze. Yego. Rero umuntu ataravye abandi ico bakuvugako, umuntu wese yo kwitahura akaca ico gukora, hanyuma atagaye akazi akiyumvira gusa ku buzima bwiwe no kuri kazoza kiwe, ahazoca abandanya neza. Neza cyane. Nuko tugana rero ku musozo w'ikiganiro cyacu, reka tugaruke hano kwa Emmanuel. Emmanuel, hariho ako nshobora kuba ntabajije ariko wifuza vuga uti jewe ndifuza ko kano kantu yoba nk'impanuro canke ico ntekereye abagenzi ugwaruka nkanje, harakogenda ushikirije ntoba ntakubajije nk'impanuro canke nk'akamu utera ugwaruka rugenza. Jewe impanuro noshikiriza ugwaruka rugenzi rwanje, rubanze rukunda akazi. Yego. Kuyumvemo ati je nshaka gukora ntera imbere. Yego, ntera imbere bitavuye ku mafaranga banshoreye canke yego meze kugira gutya bande yande bampaye natwa kubona gutya umenga ntiyakuvunye. Yego. Amafaranga atakuvunye kije nta ntambwe baterana. Oya, ahubwo wokora ubwo buziye buto butumenga burabayabaye menga kugaya bagaya menga baragusuzugura, nibwo uhera gukora ubwa mbere. Mwavuze kare nkuko umuntu uriko arakora akazi ukaronka gutwenga. Yego. Habwo ubutomboye kuko ni publicité yo kugirira. Timwe ndi umuntu wenge kumva ati ati kanaka akazi niwe agakora. Niwe akora nshaka guhagwa byoroshe. Nabandi bashabazi bakurondera twarumvise naka bya bindi arabikora. Arabikora niwe bishoboye ngaha akarere. Abandi baza kwigana mu nyuma kubikora wamaze kwandika izina. Neza cyane. Yego. Yego. None rero nibakore ubuze buruzuye bwinshi. Yego. Yego nibakore ni bwinshi buruzuye cyane. Yego, murakoze. Reka mu kurangiza tugaruke kwa Michel. Mbega namwe harakacanke kariya ntoba nababajije ariko mwifuza kugenda musangije ugwaruka na cyane cyane ko musanzwe mukorana n'ugwaruka hafi na hafi, harakamo canke impanuro mugenda mutekereye ugwaruka? Yego. Icambere twohana urwaruka nibareke guta umwanya biyumvira ko hariho amabanke ibigo bizobaherekeza bataratangura. Yego. Mpanuro urwaruka, si vyiza kuja muri banke, si vyiza kuza gusaba ingurane ahantu canke ngo baguherekeze utaratangura. Kuko iyo utanguje amafaranga y'undi muntu kenshi bagira ingorane. Kigira kabiri, ugwaruka ruhe gusamarira mw'ibi bintu by'ama Facebook n'ama WhatsApp. Yego. Ujya mwanya ariko baratakaza bari kukoresha ibindi. Ubugira gatatu, ugwaruka ari kwige kuziganya. Kuziganya udufaranga dukeya barose. Mu kuziganya biri kwishi. Ushobora kuronka udufaranga dukeya ukatugura akantu. Yego. Gura akagurube. Gura agahene. Gura inkoko. Yego. Kuko ivyejo ntawe bimenya. Kuziganya bizobafasha cyane. Cyanyuma ni guyemere. Yego. Wari wese yemere avuga ati nanje ndashobora kuzoba ziranotse. Ndashobora kuzomugwiza atunga akomeye. Yego. Avyumve. Erega ico umuntu aba abanza kuciyumvamo. Ngira ngo uzoba umubosi ubanza kuba umubosi nyene mu mutwe. Yego. Uvuga ko uzopfa ugowe nyene. Mugo ubona imbere ukabona ati jewe ndazi ko nzogira ikigo gikomeye, centre ikomeye. Haba ufise imbono. Abasigaye kumenya ukuntu uza gushika kuri iyo ndoto yawe. Nibagira indoto. Yego. Twese twotungurwa ko gose ufise indoto wosanga ata muntu asamara. Cyane gose. Murakoze. Yego, murakoze cyane. Nuko inshuti namwe bakunzi mwariko murakurikirana ikiganiro Défi de la Jeunesse na kigarukiye, tubibutsa ko twariko turabira hamwe mbega birashoboka yuko ugwaruka rushobora kwihangira canke kurema akazi mu gihe atamitahe rufise canke ingurane runze gukura hirya no hino. Nuko rero kino kiganiro reka ndakirangize nshimira cyane Emmanuel. Mwakoze cyane kuba mwitavye kino kiganiro. Nawe ndabashimiye cyane ukuntu mwantumiye. Yego. Emmanuel rero akaba yari umwe mu rwaruka rusanzwe rwihangira imirimo, kandi uno munsi dushingira inaha avuga ko ageze ku rwego rushimishije. Nizera ko nejo nitwabikora ko kugira mubandanye dusangira byinshi ku bijyanye n'ibyo rwaruka muzotwitaba. Jewe nzocanza. Yego. Simba. Yego, murakoze cyane. Yego, nuko twari kumwe kandi na Michel hano, nawe nyene yadusangije byinshi. Tugushimire cyane kuva mu kigo Seraje. Ego, nabo mwakoze kudutumira, si ubwa mbere kandi si ubwa nyuma tuza gushikiriza ibyiyumviro kugwaruka n'ibindi bisata. Nibaza ko tuzoza tubanguka igihe cyose muzotwikorako. Yego, murakoze cyane kutwemerera yuko nitwabajya kara muzotwitaba mu bubanguzi. Nuko rero reka nshimire cyane mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro aho muri hose. Reka nshimire kandi n'abariko badufasha mu buhinga bw'ivyuma kugira kino kiganiro kigende neza. Ikiganiro rero kikaba cari kiremeshejwe na Magnifique Ninahazwe. Kuroranirwa nivyo mbifurije.